Комиысь волонтёръяс сетісны гуманитарнӧй груз войскалӧн лунвыв группировкалы. Груз пиын шоныд кӧлуй, шонтан приборъяс, вӧлӧга да мукӧдтор. Землякам с Республики Коми большой привет. Благодарю за помощь, оказанную гуманитарную. Вот. Привезли, доставили. Вот сейчас перегрузили всё. Вот. И ребята также очень будут благодарны за те же самые души. В прошлый раз привозили их, очень им понравилась, удобная штука. Вот. Печь, дизельный генератор привезли. Очень поможет он и заряжать те же самые батареи, и мавики, не мавики, там вот эти все моменты. И те же самые телефоны для работы. Вот. Также, ну и продукты, сладости, конечно. Дзоньвидзалун министерствоын вӧвлӧм веськӧдлысь Игорь Дягилев локтӧ гортас. Во джынся контракт сылӧн помасьӧ декабрын. Полгода незаметно прошли. Серёга остаётся, Игорь Антонович остаётся. Я уже поеду к семье. Домой. В Рудну, домой. Мы уже будем встречаться уже в Москве. Уже будем встречаться в Москве, да. Поэтому всем спасибо, ребят, за совместную работу. Ребят, девчат, все высокие профессионалы своего дела. Действительно, это дружная семья, которая ежедневно, на протяжении многих месяцев вытаскивала ребят, спасала жизни, без пафоса. Делала всё то, что умеет делать, и максимально на высоком уровне. Локтӧм водзас Игорь Дягилев гижис нӧшта ӧти видео Комиысь боечкӧд. Ребят, сейчас вот с передовой привезли бойца, Серёга, с Верхней Максаковки, Сыктывкар, Республика Коми. Поэтому рад земель увидеть. Сейчас окажем помощь необходимую. У Сергея ранение, осколочное ранение кисти. Сейчас сделаем снимки, сделаем ПФО раны, положим здесь повязку. Поэтому всегда бойцов с Республики Коми примечаем. Таӧдз Игорь Дягилев юӧртліс: отпуск бӧрас бара мунас СВО зонаӧ. Воддза моз кутас служитны военнӧй медикӧн. Сыктывкарын чукӧртчылісны казакъяс. Национальнӧй политика министерствокӧд видлалісны ӧтувъя уджалан ног. Аддзысьлӧм сиисны Рӧштвоса международнӧй лыддьысьӧмъяслы. Республикаын пасйӧма казакъяслысь 17 котыр. Ставныс найӧ пуктӧны ыджыд пай том йӧзӧс патриотизмӧ велӧдӧмӧ. Работа конструктивная, работа. Уджыс мунӧ, паськалӧ. Найӧ зіля пырӧдчӧны том йӧзӧс велӧдӧмӧ. Отсалӧны кадетъяслы, восьтӧны выль кадетскӧй классъяс. Во чӧжӧн нуӧдӧны уна духовнӧй да патриотическӧй мероприятие. Национальнӧй безопасность ёнмӧдӧм казакъяслӧн медшӧр мог. У нас собрана группа, которая проходит уже на протяжении двух лет. Ми кык во чӧж нуӧдам военно-тактическӧй велӧдчӧмъяс. Кӧсъям ветлыны СВО зонаӧ и шыӧдчам правительство дінӧ отсӧгла. Миянлы колӧ чукӧртны команда. И колӧ ӧтувтчыны, мед шедӧдны вермӧм. Сход вылын пасйисны казакъяслысь страна да культура сӧвмӧдӧмын заслугаяс. «Вольница» йӧзкост ансамбльлӧн да курсантъяслӧн «Достойное поколение» котырлӧн яръюгыд петкӧдчӧм помалісны официальнӧй юкӧнсӧ. А казачьӧй шашкаӧн шенасян искусство ставныслы ёна кажитчис. Сыктывкарын ОРВИ да грипп висьӧмӧн медикъяс дорӧ шыӧдчис 5267 морт. Эпидемия тшупӧдысь 15 прӧчентӧн унджык. Верстьӧяс пиын матӧ 120 прӧчент. Колян вежонас лабораторияын 10 мортлысь аддзисны H3N2 гриппӧн висьмӧм. Таӧдз Сыктывкарса став школаын йӧзӧдлісны карантин. Декабрь 5-ӧд лунӧ карантин дугӧдӧма. Коми пырис Россияса регионъяслӧн социальнӧй оласног серти медбур 35 лыдӧ. Рейтингын медвылынӧсь Ямал-Ненеч да Ханты-Манси автономнӧй кытшъяс. Тайӧ пасйис гражданскӧй общество туялан фонд 23-ӧд вося коймӧд кварталлӧн кывкӧртӧд серти. Арталісны йӧзлысь удждонъяс да олан минимум, сёян-юан да товаръяслысь фиксируйтӧм донъяс, а сідзжӧ йӧзлы колана услугаясысь донсӧ. Коми Республика пырис рейтинглӧн 20 медбур регион лыдӧ. Ӧттшӧтш Якутия, Москва область, Татарстан да странаса мукӧд регионкӧд. Сыктывкарӧ воис бокс кузя «Янтарные перчатки» международнӧй турнирын вермысь, олимпийскӧй резервлӧн мӧд номера спортшколаысь Степан Новаковский. Калининградын нуӧдіс куим тыш и куимнанас вермис. Аэропортын сійӧс вочаалісны Сыктывкарса бокс федерация петкӧдлысьяс. Боксировал с Калининградом, потом с Питером и опять с Калининградом. Достойные соперники. Ну, дальше будем работать. Сейчас едем в Питер на соревнования, потом небольшой отдых. и подготовка к республике, северо-западу, а там к России. «Янтарные перчатки» турнир сиӧма тренер Виктор Рубовлӧн паметьлы. Сійӧ быдтіс Союз пасьта нималана спортсменъясӧс. Международнӧй турнир вылӧ воліс 104 боксёр Россия, Белоруссия да Германияысь.